19 Chorlani bisingo khopjaknai Masterpara, Dosoroth Poli, Lenglamahati thairogo bwskangni Lok Sabha chongbarino nasigwi lukurokni nok nogo thangwi BJP bodolrok door to door panda khwlaiwi visit khwlailaikha. Tamni bagwi hinba bwskangni Lok Sabha chongbario Biplab Kumar Debno kwbangkuk vote bai kwplai khwlainani bagwi o panda khwlaijakha. Pandao phai manjak phaikha Booth President no khobwi Jubo Morchani Secretary tei bodolni samung khwlainai adong adongjwk songrok. Abono karwibo Bisramganj Dosoroth Polini takhuk Arun Debbarma tamo sakha nainai di lukuni kok Kokborok koktwmani mangpili-o. BJP zindabad! BJP zindabad! BJP zindabad! Bonde Mataram! Bonde Mataram! আসন্ন লোকসভা নির্বাচনে বিপ্লব দেবকে বিপুল Saboni bagwi kisa sai khna rwdi. Chwng tini 19 Charilam Bidhan Sabhani 40 nong booth o para wngkha Masterpara, aboni pore Dosoroth Polli, Bazar area. Chwng o tinta para o Lok Sabha nirbachon ni gore gore prochar BJP ni door to door. O para o house to house chwng visit khlai, chwng BJP ni prochar khlaikha. Agami dino 19 tarik Lok Sabha nirbachon o chini Biplab Deb bono chwng record vote bai pass khlainani bagwi ebong je Narendra Modi ni je chithi, guarantee chithi, phone number gwnang, a jaga o jonosadharon jemon jekono obhijog khlai mannani bagwi chwng bongno phone number soho Narendra Modi ni chithi chwng yaphurwi nogo nogo rwi prochar khlai tongo. Agami dino chwng o Lok Sabha nirbachon o birat ongko vote twinai, margin twinai, jemon Biplab Deb record vote bai pass khlai thung, aboni bagwino chwng chini para para prochar. Nogo nogo hapmani bisingtwi lukurokni aro tamo kokrok mankha norok? Lukurokni nok nogo hapmani lukurokni message wngkha mohai je ek somoyo je tinta party ekotro alliance wngkha, abo kintu part part tongmani. Narendra Modi ni sara rwinai, tai Bubagrani sara Tripura rajyoni sara rwinai je tinta party ekotro wngkha, BJP, IPFT, Motha. Abono nugwinai chini sara Tripura ni lukurok ba parani je chwng tabuk nok nogo thangmani, borok abono twi birat khusi. Agami dino chini upojati, jonojatini je ekta right land ba orthonaitik, samajik, sikha, jol, basosthan, communication, aborok asas manainai chini sara Tripurani lukurok ebong chini tini chwng je para para tinta para gurimani abo chini sadharon bororok khusi. Sab sab phai manjak phaikha tini o jaga. Chini o jaga o booth president tongo, Jubo Morchani secretary president tongo ebong sadharon sompadok tai jotto bishisto chini o booth ni je karjokortarok bebak attend tongo tini. Sinimung sakha de kisa. Ani sinimung wngkha Arun Debbarma, Bisramganj, Dosoroth Polini kami ani. Bharat Mata ki Jai!